Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam saudara, salam mengudara, salam Indonesia Raya, salam Indonesia Jaya, salam Bhinneka Tunggal Ika. Hai Gayung, kembali lagi di vlog Ba, vlog kata Baba. Hari ini kita bakal ceritain TU. Apa itu TU? Telepon umum. Bagaimana kisah-kisah kita di tahun 2000-an, di tahun 90-an menjalin asmara di telepon umum begitu. Kiranya kalau saya dulu nih pulang sekolah kan ada Mister Gepeng tuh. Ya, kita telepon itu, Kalau telepon zaman Mister dulu Mr. Gepeng. Gepeng. Ya, Iya. Kalau zaman ente, Pak Babin? Kalau zaman ane mah, Mbak, ya kita mah ya mungkin udah ada itu Mr. Gepeng, tapi yang paling berkesan nih di saya sendiri. Nah, biasa kita irit, namanya zaman masih bujangan ya nggak, masih anak sekolah. Pakai kain, Mbak. Eh, pakai apa? Tali. Benang. Tali. Nah, pakai tali tah di lakban. Di lakban kalau udah kita mau nelpon nih masukin, kalau udah beli tut tut tut, buru-buru nih kita tarik Gitu. biar lama lagi. Biar lama gitu lagi. Kalau Nah, saya Ustadz saya sendiri nih, beliau kan yang punya, ya kan? Pastinya lebih banyak pengalamannya, gitu. Bukan punya, yang punyanya mah tetap negara, Pak. Iya, yang punya tetap negara karena udah tidak diterkoneksikan, gitu, maka diurus. Kita selamatin beda tuh Iya. ya. Apa, rumahnya terus telepon. Iya, rumah Rumah telepon. Ingat saya mah 98. 98. 98 itu ada telepon tuh, rumahnya dibawa-bawa sama tuh orang Telkom. Iya. Ya, sama orang Telkom. Naruhnya depan rumah kita. Iya, Tuh, depan depan rumah rumah Pak Lurah. Pak Lurah. Kampung Sawah. Nah, itu bahagianya, Pak. Saya minta ampun dah tuh 98. Kenapa? Emang tuh pagi-pagi kemarinnya saya habis nembak perempuan. Ya, curhat jadi ini, Iya, curhat. Makanya. Kita kesian ini Jonas, jomblo ngenes. Lalu nembak perempuan, kita manfaatin tuh teleponnya tiap hari. Saya ngumpulin koin emak saya, bapak saya cariin, apa namanya itu, kantong-kantongnya semua. Iya. Koin-koinan ya. Bukan bapak saya aslinya, bapak saya udah meninggal. Iya. Abang dah, abang, Abang. tua kita resep batu ngumpulin duit koinan, kita nelponin tuh pacar. Iya. 98 tuh, Mbak, terjadi, Mbak, gitu ya. Pas kemarin-kemarinnya ada wartel, Mbak. Wartel ya. Warung telepon. Iya, warung telepon. Ya, udah kemari tuh. Udah kayak bioskop dalamnya. Iya, bukan main. Wartel itu makin kemarin wartel. Iya, wartel. Nah, kita juga dengar kisah katanya Ustadz Ibna ini ketika mau izin libur masuk sekolah, nelpon lewat TU itu. Betul, Mbak. Iya. Betul. Yang nelpon-nelpon um itu ya begitu dah. Iya, izin sakit gitu ya. Izin sakit, izin apa, sekolah ada tuh ya. Sekolah, Waktu itu izin sekolah. Sekolah dari situ semuanya, emang kita belum ada telepon di rumah gitu. Akhirnya pakai telepon umum, bahagia banget itu. Akhirnya kita diizinin. Sebenarnya kagak izin, bukan yang sakit. Iya. Main bolos dah kita. Iya, namanya emang zaman dulu. Dulu kan ada juga di depan desa Bojonggede kayak gituan. Cuman udah rongsok, udah nggak tahu kemana. Iya. Ternyata itu yang bisa diselamatin. Makanya kita mau vlog Ba ini mau cerita tentang telepon umum. Kisah telepon umum itu yang pacaran, terus yang telepon saudaranya di luar kota, tetek bengek dah. Terus ada juga mitos Mister Gepeng di situ. Tapi bukan ada hantunya apa Mister Gepengnya apa gimana, itu tibang mitos doang zaman sekolah dulunya gitu. Kalau tersendiri Mas Mabin? Mending kalau di kampung mah, Bah, apa namanya, kita anak kampung dulu mah ya, zaman masih sekolah. Nggak ketemu. Nggak nemu kalau di kampung mah, kita harus nelpon pakai telepon itu mah, buset, kita harus ke kota. Oh, berarti Aduh, jauh. Nggak ada juga kalau di ya? daerah Nggak Jawa ada memang kalau di kampung saya. Masih hutan kali ya. Belum. Kampung. Kalau hutan mah enggak Oh, lah. kampung. Ya, Jadi kampung dah. belum ada telepon. Nah, belum ada kalau di kampung saya dulu mah. Ya kan berarti emang kisah-kisahnya telepon begini mungkin ada asal mulanya ya. Betul. Udah tahu gak Pastinya. dulu teleponan yang dari kaleng yang begitu? Ah, Yang pakai benang. Iya, benang apa? Telepon apa kalau Benang sini? layangan. Iya, kita pakai benang layangan, iya. benar, terus benang gujir. Terus pakai gitu-gituan buat mainan doang, paling dari sini ke sono bisa kedengeran ya. Suara ngeguang doang. Iya, Pak. ngeguang doang. Baru nongol dia. Nah, habis dia kecil ya teman-teman ya. Apaan tuh? Habis Mulai ada wartel, Pak. Iya, wartel, habis habis Wartel. gituan wartel. Wartel. Habis wartel Ada telepon tuh, Pak, tanpa ini, tanpa telepon ini jaringan. Iya, apanya itu? Pager. Hah? Pager. Pijer dulu, pijer. Pager dulu. Ya, Iya. Tat ya. Habis telepon gitu pager. Eh, Pager iya. mah buat lontong. Pager ya? Pager, Iya, lain abis pager. Abis pager itu tuh. Yang bisa buat apa SMS doang SMS dulu mah. Ngabarin, Ya, ngabarin, belum bisa telepon. Baru nongol-nongol Motorola gitu ya. Motorola, Samsung. Iya, masih polifonik. Iya. Belum ada, maksudnya Android belum ada. Ya, Itu belum. Layar juga warna Hitam masih putih lah kuning. kalau Iya, TV mah, ya. Layarnya masih kuning, belum polifonik kan. Ya, satu lagi, walaupun di bawah tuh gagang gede banget. Iya, segini Kalau gua. Kalau buat nimpuk anjing, anjing keceleng kali. Telepon, sebutnya mah telepon pisang ya. Iya, telepon pisang. Pisang, benar. Terus baru kemarinnya lagi nongol lagi XpressMusic tuh baru kan? Iya. Ini mah udah kemarin-kemarin. Iya, Nexian, tapi kan belum Android. Iya. Gitu kan, masih Nexian bisa dengerin musik doang. Terus datang lagi Cross, Tetek Bengek tuh apa lagi sih? Iya. Nexian, Tetek Bengek, Nah, Asia, Asia Hidayah juga. Asia Hidayah, iya, Mode- semua tuh. Kalau Puasa saya ya. kalau terkait Ada handphone nih Asia, yang iya. paling ini banget dulu mah beli apa ya, perdana ya, buset. Kita mah denger kalau sekarang mah 5.000 goceng udah dapet ya. Iya. Kalau dulu pernah ada 250 bisa 300 gope. Oh iya, bener ya, Sad, ya. Kalau beli kartu dulu sampai Dulu. ratusan ribu. Ratusan ribu. Emang bener. Tapi makin kemari baru datang tuh Samsung, Android lain dah tuh. Android, Dah, dah. Sampai sekarang kita apa baru ginian nih. Tuh, HP-HP begini. Android ya. Android. Mhm. Nah, akhirnya bocah pada GHM, gerakan HP miring, main ML, Mobile Legend, Tetek Bengek. Gitu. Ceritanya emang kita di sini mau cerita-cerita tentang telepon umum gitu. Sekaligus juga silaturahmi ke pondok. Ini pondok taklim sih. Majelis Taklim. Majelis Taklim Syababur Rahman, pimpinan Al Ustad Ibna. Ah, gitu ya. Emang kita bari tetangga. Terus gua denger ada telepon umum, makanya kita buru-buru dah. Karena kenapa, kalau kagak kita buru-buru pasti hilang tuh. Diambil orang, bener-bener di Depok banyak banget nih. Ada orang lewat dibayarin sama orang 500 ribu. Oh, dibuat apa lagi? Mungkin dia buat koleksi. Karena ini nggak, kita bukan ngelihat murahnya, tapi antiknya gitu kan ya. Itu, oh iya, terakhir. Kenangan, kenangan. Iya, kenangan, satu kenangan. Terakhir ini dipasangnya tahun berapa, dirubuhinnya tahun berapa tuh? Pasang pokoknya ingat saya tahun 1998, Mbak. 98. Iya. Masih sekolah? Ingat pisan lah gitu ya, pas saya masih MTS kelas 1. MTS kelas 1, di depan rumah, terus untuk digusur itu pas ada perbaikan jembatan Jembatan nih. Ya? Dulu jembatan masih kayu, iya. Jembatan masih kayu, jembatan karena memang besar, posisinya agak maju, jadi dirubuhin itu. Dibangun lagi, diangkat lagi. Cuman manfaatnya kurang dengan adanya handphone. Handphone, iya. Iya, handphone tahun 2022 tuh, Mbak. Oh, iya. 2003 tuh, Mbak. 2003 mulai ada. Udah masuk handphone. Nah, udah kemarin tuh handphone umum ya mulai nggak laku tuh, sepi sendirian walaupun aktif. Oh iya, Ya, masih waktu aktif tuh. Masih bisa telepon-teleponan gitu ya, tapi udah nggak terlalu berlaku dah gitu ya. Ya, terus tergeser waktu, miring deh tuh Miring. telepon umum, miring-miring jatuh, Jatuh. gitu. Kebetulan saya memang sedikit punya rasa ini sejarah bagi saya gitu ya. Saya pindah, saya angkat, saya bawa kemari tahun 2017 kemarin. Oh iya. Saya tinggal rumah, saya taruh di depan saung saya. Oh gitu. Ternyata punya ciri khas tersendiri tuh. Iya. Empok saya pada nelpon di situ walaupun telepon nggak aktif. Iya. Iya. Makanya kita kan ngelihat sesuatu benda itu bukan dari bentuknya apa dari jeleknya, tapi dari kisahnya banyak. Iya. Betul. Ya model kita ya tadi pacaran, terusnya nelpon guru, tetek bengek ada di situ semua. Ya kiranya begitu ya, buat yang udah pernah ngalamin nelepon di telepon umum yang model koin. Nah, silakan komentar. Gue pengen tahu kalau lu udah ngalamin seperti itu berarti lu udah tua. PT Sinar 1003 di sini. Apa saya bicara dengan Pak Bukir? Ya, betul. Saya sendiri. Barang. Dadah, Gayung. Ya, makasih Ustadz Ibna, Mas Sama-sama. Babin. Iya. Kiranya kita ketemu lagi di vlog yang akan datang. Siap.